Boje i životinje. Da li znaš koje je boje lisica? A da li znaš neku životinju ljubičaste boje? U ovom videu učimo boje kroz životinje i životinje kroz boje. Uči i zabavi se. Crvena, bubamara, morska zvezda, crveni ibis, kraba, kardinal, žuta, kamarinac, gepard, žuti tang, lav, zlatna žaba, zelena, bogomoljka, amazonski papagaj, smaragdna boa, kameleon, krokodil, lava, paun, plava guja, plava iguana, plavi morski zmaj, plava ara, ljubičasta. Da li znaš da je ljubičasta boja najređa boja u životinjskom carstvu? Ljubičasti tang, ljubičasti čvorak, morska zvezda, ljubičasti leptir, ljubičasta kraba, roza, prase, rozi delfin, pigmejski morski konjić, flamingo, meduza, crna, gavran, panter, gorila, mrki medved, crni labud, bela. Bela boja u životinjskom svetu nije samo lepa, već je i praktična. Služi kao kamuflaža. Beli medved, polarna lisica, snežna sova, arktički zec, beluga, narandžasta, lisica, tigar, orangutan, riba klovn, leptir monarh, smeđa, kapibara, lenjivac, dabar, morž, ljuskavac, siva, nosorog, vuk, slon, ajkula, koala,
Da li ste znali sve boje i sve životinje? Koja životinja ti je bila najzanimljivija? Napiši mi u komentaru. Klikni like ako voliš da učiš kroz igru. Pretplati se na kanal i otkrij još zanimljivih priča i edukativnih videa. Hvala na pažnji, vaša škola Azbuka.